Kagak bisa lu. Nyanyi dah, nyanyi dah. Nih, lagunya Lalaki Rohatena ya. Iya. Dengerin ya. Iya. Dudu teuing. Wayah. Bangun. Bego lu. Dudu teuingnya. Nyampe ke kunciran. Lagi nyamperin suara gua enak apa kagak? Sedikit aja tapi berisi. Oh gitu? Nah sini sampai koncet. Dudu teuing. Asik. Bersangit monyong bibirnya. Sakit. Setan banget lo. Emang begitu bang? Jangan menyalahkan lo. Mengapa? Paling enak kue pancong belinya dari Ciketing. Terus bibir boleh monyong, tapi biar begini pacarnya Ayu Ting Ting. Oh, ina lu bukan Ayu Ting Ting mah, Ayu Bungting kali. Nyanyi dah. Lagunya naon? Lagunya Balik Subuh. Balik Subuh. Karena ini namanya penonton pasti baliknya bakal subuh dah. Nah, emang benar. Bagaram hari beja. Enak itu. Resep sedih susu. Apakah itu susu buatan gue? Nah, orang ceramitan banget. Ketinggian. Dikit lagi dong rendang. Bagerem hari beja. Apa? Resep seni suara. Seni Sunda nu mekar. Mari hayu urang ngibi. Apa? Lu rebab. Hah? Rebab lu. Yang bagaimana? Oh begitu? Rebabnya begitu lu tadi nggut-nggutan aja kalau di hotel lu. Lah gua kagak tahu ngapain. Lu kan nungguin rebabnya. Ya udah ayo siap. Bagerem hari beja. Panjangin dikit ngapa dah? Kurang? Begitu. Pakai irama? Iya. Ngomong monyong. Bagerem hari beja. Resep seni suara. Seni Sunda nu mekar. Mari hayu urang ngibing. Nah, nona, buset, anjing. Segala si nona lu sebutin. Tadi lu suruh rebab. Nona mah nggak pakai udah berobot. Jedodin lu. Nah, rebabnya emang begitu. Ah, jangan pakai nyanyi sini dah. Hah? Nyanyi. Pakai enak sendiri. Nyanyi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah terbang, oh rasa, tapi bila tak terbalas, mutasan hati ingin rasanya hatiku. Nah, Barika. Barika dikasih ketek. Subhanallah. Allahu Akbar. Meninggal. Innalillahi. Tidak. Rumah. Asem banget lagi. Kata gue asem. Ya bener gak? Ketek dicium. Enggak, gue kira bohong, bener. Dah, nyanyi dah. Itu ntar mau ngaji. Ya nggak ngapa-ngapa kerja di sini mah harus kita lah senang-senang dah. Emang nggak boleh denger suara-suara yang berisik-berisik kan? Kapan sholat ya udah, kita wirid ya udah. Sekarang kita nyanyi. Kita nyanyi kan. Iya. Hari ini musola udah bersih. Musola bersih. Pak Haji hari ini kok nggak membayang Jumat? Membayang Jumat? Iya. Hah? Iya. Ini udah dagdong. Ini hari apa? Bagaimana sih tanya? Dasar lu. Ada apa Kong? Ini hari apa, Dak? Sholat Jumat masih berapa hari lagi? Nggak ngapa-ngapa, Kong. Pahalanya gede. Bukan palanya gede, gue itu namanya. Keder bisa. Saya mau nanya sama Kong Haji. Kan di sini Kong Haji udah cukup banyak ngasih nasihat kepada masyarakat. Iya dong. Ya, tentunya kepada murid-murid Kong Haji. Saya mau tanya, sebenarnya kalau sholat itu ada di mana sih Kong Haji? Bagaimana? Sholat itu ada di mana sih? Oh, baru pulang. Sholat ada di mana? Apa? Sholat ada di mana sih sebetulnya? Biasanya kalau pagi, kopi atau air hangat. Ah, bener-bener parah itu aki-aki ya. Kalau bang ngomong begitu bang, banyak baca Quran itu aki-aki. Biar gue udah tua, iya, gue masih eling, masih sadar. Iya. Apa lu bilang? Sholat itu ada di sholat. Sholat? Iya. Kenapa sholat? Sholat sebenarnya ada di mana sih? Oh, lu nanya gua? Iya. Lu nyoba sama gua? Iya, saya nanya sama Kong Haji. Kan Kong Haji kemarin ngajarin supaya jangan lupa. Kalau sholat, lu mau tahu? Iya. Ada yang di mana? Iya. Kata orang, di masjid, di musola. Bukan, Kong Haji. Oh, the now. Ot, bapak, bapak. Au. Gua nggak sangka. Sholat itu sebenarnya bukan di musola, bukan di masjid. Iya, Pak. Sholat itu ada di waktu, Kong Haji. Lah kalau belum waktunya johor masa menungging aja dah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini siapa tuh? Oh, saya kira tukang krotok. Emang dasar Bang Haji. Lu tuh. Maaf Bang Haji. Tuh silakan tuh. Tung apa? Tung alang-alang. Amin. Ini anak murid engkong yang sekarang masih tetap masih jadi anak murid. Yang ini. Biar udah pinter, tetap sama gurunya. Nah, lu dari mana nih? Beneran saya dari musola. Dari musola? Iya, ngajarin anak-anak ngaji. Lagi kapan ketemu dia lo? Ya, ada di pojokan. Ini ya, supaya si Samin dia tahu, ya, si goblok dia lihat, jangan sampai nanti engkau ngaji yang nanganin dia. Ya, maksudnya gimana? Maksudnya begini, kebenaran. Lu datang kemari supaya engkong lebih percaya lagi, lebih yakin lagi. Itu pemain dari engkong, yang gua kasih lu jangan sampai lupa. Iya, Kong Haji. Baik ilmu dalam, baik ilmu luar harus lu rawatin. Iya, Kong Haji. Nah sekarang ilmu luarnya biar si Samin udah lihat. Oh, maksudnya saya mau dites. Gua belum yakin, aman lu belum 100%. Baik, Kong Haji, kalau emang gua lempang nanti gagal. Kalau gagal belabe. Sama juga gua kalau udah gagal matangnya dangkal. Iya. Nih, lu kenapa matangnya dangkal? Ini contohnya. Rambut aja kan gua tumbuh. Iya. Min, coba Min. Bang, kalau jadi guru nih, kepala. Buat peribahasa, jatuh di gunung, gunung harus gugur. Cakep. Wah, jatuh di laut, laut kering. Nah, ini manjur. Sama juga perkataan. Iya. Mulut kita lebih tajam daripada pisau. Rawati mulut kita, jangan sampai mulut kita ketepatan ngomong. Nah, bener nggak? Coba, lu datang. Coba, iya, coba. Ini perut jadi spesial. Coba tuh, iya. Tuh, lu lihat. Iya. Mantap. Kasih perkembangannya. Lu lihat. Iya. Maaf Pak Haji. Emang dasar. Mohon maaf. Gue kaget. Ada kala jengking. Lah kalau ngantuk kena kaki lah. Ada kala jengking, coba tubuh udah kayak kambing lo. Mohon maaf itu tadi mengganggu konsentrasi Anda. Tung. Itu namanya kembangnya. Belum jadi buah. Andai kata kembangnya begitu cakep, gua juga pengen lihat. Jangan sampai lu salah. Jatuh di gunung, gunung gugur. Jatuh di laut, laut asat. Jatuh di tumpeng, tumpeng habis. Coba, coba. Sambut lu. Jangan lupa. Ayo coba. Good. Punya good doang. My yes. Engkau yang bagus. Iya. Bagus. Tembak le. Bagus. Engkau yang tahu. Apa itu mana? Mau. Engkau yang tahu itu mana itu segitu? Justru itu, saya sudah periksa semua orang kamu, tidak ada yang tahu. What? Itu punya yang bisa hilang nih. Siapa bilang? Dia bisa pindah-pindah. No. Kita tidak. Itu punya yang tinggi. Kau yang tahu? Si Piting sudah bikin rusak di tanah Melonda. Setiap rumah si Piting suka melampau di rumah orang. Oh begitu begitu. Iya. Dan kalau kamu bisa tangkap si Pitu, engkau yang dapat 2 picis. Oh, di saya dikasih orang putih. Attention dan si Pitu kita dapat. Noni? Iya. Yes Pak. Iya. Tuan punya putih cakep bukan? Kue orang teman. Noni? Ini si Noni yang rumah si kecil saya dukung-dukung ini. Yes. Lu Belanda Jawa sih? Kalau kamu orang teman kepada Noni tidak keberatan, tapi harus tangkap itu si Pitu. Siap nih. Jangankan cuma 1 si Pitu, 10 si Pitu buat Noni. Saya siap nih. Kau yang bicara apa? Saya siap nih tangkap si Pitu. Siap itu bahasa apa? Saya sanggup nih. Sanggup? Sanggup. Betul? Betul. Oke, makasih. Noni, engkau yang orang hibur supaya mereka bisa tambah bergembira. Oh, hiburan ini. Noni, engkau yang orang tambah hiburan mereka supaya mereka tambah senang. Oke? Okay? Yes, Papi. Minuman papi mana? Aqua. Harus. Whiskey. Tuan mabok. Teh botol aja. Yang masih senang berjoget-joget, boleh minum sepuasnya, mau whisky mau apa saja, enjoy orang tidak masalah. Kebetulan kamu orang saya panggil, saya mau tanya. Bagaimana laporan-laporan kamu kepada saya? Laporan apapun yang saya tugaskan, yang ditugaskan dari Tuhan, itu selesai Tuhan. Betul? Betul. Maka saya datang ke sini, apalagi yang Tuhan akan perintahkan. Ketiga apa? Saya tidak percaya apa yang kamu bicara. Jadi bagaimana kalau Tuhan tidak percaya? Dan kamu orang tukang banyak bohong, bikin dusta. Tidak Tuhan. Kenapa tidak? Yang mana perintah Tuhan itu serah-serahan dengan baik Tuhan. Ternyata yang segitu sudah merusak di tanah Mauda. Setiap malam ada perampokan, itu masih kerjaan segitu. And going kami apa? Jadi maksud Tuhan bagaimana? Saya, tugas saya. Kalau kamu tidak bisa tangkap segitu, saya semuanya berhenti. Tidak boleh bekerja dengan Tuhan. Tangkap segitu. Sanggup engkau tangkap segitu? Jangan takut Tuhan. Kecil. Timbang si pitung. Iya kecil ya. Iya. Kowe orang jangan takabur. Saya minta bukti. Belandanya gua. Belandanya ngono lu jangan galak gue. Apa? Perintah Tuhan serah-serahan saya akan cari si pitung di mana. Oke. Kalau kamu orang masih punya kesanggupan untuk tangkap si pitung, saya minta dua syarat. Kalau tidak tangkap si pitung hidup, boleh mati asal kepala si pitung dibawa ke Yes. Tuhan perintahkan pitung ada hidup tangkap hidup, ada mati tangkap mati, bawa kepalanya. Enjoy orang banyak bercanda, sudah tua bukannya mati. Kasihan begitu. Saya senang sekali punya jawara semacam kayak umur berapa sekarang? Saya? Iya. 17. 17, tiga lagi mati. Saya kasih alternatif sama kamu orang betul-betul enjoy yang sanggup tangkap si pitung. Saya sanggup kan. Apa janji kamu orang? Saya? Janji enggak kita? Boleh kita buktiin. Saya bawa Tuhan kepala si pitung di sini. Nggak usah. Dan kalau kamu tidak bisa tangkap si pitung, kau yang mati di tangan ini. Mengerti? Kenapa Tuhan? Gado-gado. Coba saya lihat perkembangan kamu apabila bertemu dengan si pitung. Saya hadang dia, Pak. Coba. Maaf, Tuhan. Saya hadang, Tuhan. Nah, kalau beradab dia apa loh? Kalau kali makanya menit, gabah. Beresin, Tuhan. Coba, seandainya kamu orang bertemu dengan si pitung, apa alasan kamu? Coba lihat. Coba. Aja lu dulu sendiri. Ini. Apa itu? Ada apa di kakinya? Kali pedik, Pak. Bagus, bagus. Kamu orang. Saya? Lon. Kalau ada si pitung di yang juragan, pakai tabi juragan banyak. Gimana? Ini Tuhan. Coba. Kalau ada si pitung, kalau pitung lawan. Bagus, bagus. Tiga, lu bilang begitu. Kamu orang sudah tua tidak usah ya. Tidak usah, nanti mati di panggung. Oh ya? Coba saya ya. Gue orang lucu sekali ya. Serangannya tidak ada kolornya ya. Oke. Sekarang kamu boleh berangkat. Ikut saya si Pitung di mana dah? Yang tadi oi bilang tanggap hidup boleh bawa hidup, kalau mati pala si Pitung bawa ke sini. Bawa ke sini. Oke? Ya, sudah berangkat. Baik, baik. Selamat tinggal tuan. Selamat jalan. Ah, doain tuan ya. Belum jalan kita doain. NCB, kau yang harus berhati-hati. Apabila Pitung sudah sampai kemari, kau tembak hati-hati ya. Ya, nanda kaget. Siap, Noni, kau yang harus istirahat. Tuan mau makan dulu ya. Oke. Assalamualaikum. Ya nyawa sepi banget. Hah? Bapak, Ibu, salam adalah salah satu doa. Yang mengucapkan salam hukumnya sunnah, yang menjawab wajib, betul? Yang tidak menjawab salam saya termasuk orang dua golongan. Satu orang budek, dua orang gagu. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Duh, kerja sama orang Cina. Alhamdulillah walaupun saya jadi pembantu, punya anak dua, yang satu sekolahnya udah lumayan, udah ngambil S2. Yang paling kecil alhamdulillah udah dapet BH sisa. Hah? Tahu di tentek mana bau. Alhamdulillah walaupun kerjaan jadi pembantu ya lumayan lah, hari-hari mah nggak habis dimakan walaupun gaji kecil. Cuman saya lagi bingung mikirin nasib, punya bini tiga mati semua. Iya, nyari lagi ya bang ya. Kawin sama orang Cikampek, bini saya mati gara-gara goreng tempe. Lagi goreng tempe, kutangnya putus, tetenya nyemplung ke kuali. Kesian banget bini saya mati bawa gorengan tete. Mana belum mateng semua. Kawin lagi sama orang condet, mati gara-gara nyambel. Lagi nyambel kentut kaget, mukanya nyublek ke sambel, mati. Sekarang kawin sama banci. Mendingan kalau kawin sama banci mah kalau lenong pre dia bisa ngojek. Ya habis nyari perempuan pada begitu semua. Sekarang kita hati-hati bang nyari cewek. Susah bedainnya yang mana perawan yang mana janda, bener ya? Tapi kalau kata Bang Mandor mah katanya kalau cewek ngenalinnya dari batuknya. Asal batuknya sekali berarti janda nyari perhatian. Asal dehemnya dua kali itu perawan, pengen ditengok. Kalau batuknya terus aja TBC dah. Kalau rasa-rasa TBC cuma yang tidak jangan demenin dah. Aduh. Capek dah. Kawin sama orang Cina lumayan gaji mah. Gaji saya 8 juta. Hah? Lu mah seumur hidup, Bang. Buset, main gede bae. 8 juta seumur hidup. Emang bener. Dulu ngkong saya kerja sama ngkongnya, terus bapak saya kerja sama bapaknya. Sekarang saya kerja sama anaknya. Turunan kali ya. Tapi kadang-kadang kita nasib orang kita nggak tahu juga. Ada yang bapaknya petani, anaknya jadi pejabat. Ada ya, Bang? Ya. Ada bapaknya pedagang, anaknya jadi menteri. Contohnya nu tetangga saya, bapaknya tibang dagang bayem. Alhamdulillah anaknya dagang kangkung. Ini orang apa memedih? Masa Allah tetenya sombong amat. Mancung bener Pak De. Orang-orang juga punya tete. Ini ngagul nih tete ini. Tete pakai pentil paya. Pentilnya pakai bohlam 5 watt. Mana agug-agugan baik. Ini emaknya ngidam pengen makan apa sih orang ya? Astagfirullahaladzim. Udah badan segitu-gitunya dandannya masa ada pernya kali ya. Ini amit-amit ya Bang Baik. Bu, yang lagi hamil amit-amit Bu. Apa mik benci. Palanya getok, pantatnya tekan. Halo. Tes, tes. Ini ibu. Sampai mic benci ya. Halo. Setan. Gua kaget. Orangnya kayak suling, suaranya kayak kebo. Ini emaknya hidup udah anaknya yang begini nih. Wah, jangan-jangan nih korban pesawat Sukro nih. Dasar laki-laki kagak punya ucus, kagak punya amplak. Monggo ngesok. Mati. Ngapa katong? Siapa katong? Terkata orang sini mah iya nama gue si katong. Ya emang gue baca KTP lu Katong bin Odi. Gua kalau dipanggil katong bro, gua kagak senang banget mati. Panggil Muin. Nama gua sebetulnya mah bukan katong. Siapa? Ada nama kecil, nama besar. Oh dua? Iya. Yang kecil? Katong. Katong. Yang besar? Katong. Yang kecil? Katong. Yang besar? Katong. Yang besar? Katong. Yang kecil? Katong. Terbalik. Emang bener, Pok. Kayaknya punya laki selama-lamanya kalau sama bini sendiri pakai jelek-jelekin. Orang perigi semua kenal gua. Masa gua kawin sama capung kober? Merasa abang kagak bersumpah sama saya Bang Mati. Sumpah di mana? Kagak berasa duduk nikah ngadepin bapak PJKA. Emang gua pala kereta? Ini gaji bego ya? Lah orang nikah segala kereta. Lah bukan di PJK tolol. Yang dari kantor agama. Nikah mah di PLN. Nikah di PLN orang-orang mesra, masa kita lagi kaku. Saya kok jadi perempuan bagaimana kurang setia sama Bang Mati. Nyusulin gua supaya gua demen, supaya gua naksir. Oh iya. Bibir dipakein merah-merahin pakai listrik. Kalau kata gua yang di bibir bukannya listrik, Madi neon. Lah iya buat siapa Madi kalau bukan kebahagiaan sang suami? Pakai anting lagi. Oh iya dong, perempuan harus pakai perhiasan. Udah kayak mainan lumba-lumba. Antingnya emas itu. Ini? Iya. Emas. Buset, tapi kecil banget. Berapa gram? 15 kilo. Kagak mau doer kupingnya. Belinya di Ciputat apa di Parung? Di tukang ager. Ya. Itu mainan bocah. Enak banget abang deh kawin sama saya, orang susah, orang melarat bang. Lelaki memang tidak seperti waktu cinta, waktu sayang. Ya, kapan gue sayang lu? Dikit-dikit apa bini udah ngebeka Neng bikinin abang kopi susu. Neng beliin abang rokok Samsu. Giliran tidur hujan udah nangkring di atas tetek gua. Emang gue cecak? Ya gitu aja nggak apa-apa Madi, gua menurut seorang wanita insan yang lemah, gua pasrah. Lu nyolong pasir habis 2 karung. Tapi bisa nesetin seorang wanita, jangan terlalu mudah terlena. Bagaimana wanita tidak mau terlena dengan laki-laki sekarang? Apa? Laki-laki kalau ngebelai dari dada sampai ke bro-bro. Digaji lama-lama ngeselin. Emang gua tukang urut. Ya iya bang, abang sebagai laki-laki apa pantas tempat banyak orang bacot lu lemes sudah kayak kacang direbus. Kacang digoreng. Minyaknya habis. Ya, beli di warung. Warungnya udah pada nutup. Bangunin. Ngantuk. Tendang pintu. Suruh jadi maling goreng kacang. Pantes amat perempuan gara-gara goreng kacang gua ada di dalam sel. Lu gawe apa kagak dihukum? Ngejawab kalau gua tabok bacot lu mati. Gua baru ini tabok perempuan. Tabok. Bocah bego suruh nabok mau. Ih, bego dia mah. Sini mah. Baru nemuin tahun 2012 cewek jatuh tetenya pindah. Iya ya, tete turun bensin mau naik. Emang tete gue lu kira BBM? Lah iya mati gue sebagai perempuan walaupun seorang bujang tete kurang gede gue suntik. Demi siapa kalau bukan kebahagiaan sang suami? Jangan suntik di pompa mau kompresor. Emang tete gue mendalam di. Ya kali biar gede. Ya tapi di mana letaknya pengorbanan seorang wanita kok sia-siakan begitu? Oh, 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 Si Budi pasal bini gue dispenser kali mah. Gua kira abang Madi, nggak tahu si Budi. Nih asal lu tahu aja yang ini dingin, yang ini panas nih. Si Budi emang tua-tua juga sama tetek masih bengis aja.